Chronicle nihna bung 11. Simea genkholhna. Huan Jerusalem a Rehoboam a tun touin Israel dou a Rehoboam gamla nawn dingin Juda 100,000 leh Benjamin inkote mi hangsan chiat telkhiak 180,000 tak a kaikhawm hi. Himahleh Pathian mipa Simea kiangah Toupa thu a hong tunga, Juda gam kumpipa Solomon tapa Rehoboam kiangah leh Juda gam leh Benjamin gam a Israel mi tengteng kiangah Toupan hichiin a chi: Na hohtou ding uh ahi kei, na unaute uh na dou sam kei un, na inn lam uah pai nawn vek un, hiai keimah hi ahi, chiin a genin, chiin. Huchiin Toupa thu a mang ua, Jeroboam dou dingin a hoh ding uh a kik nawn uhi. Rehoboam in a khopite kulhbang ah a um. Rehoboam leh bel Jerusalem ah a om a, Juda gamah kivenna dingin khua a sat hi. Bethlehem khuate, Etam, Tekoa a sat a, Beth-zur, Soko, Adulam, Gath, Maresa, Zip, Aijalon, Hebron khua, huaite Juda leh Benjamin gama kulh nei khopite ahi. Huchiin huai kulhte a hihkip a, heutute a koih a, nek ding thau leh uain a sek khawm hi. Khotengah lum leh tei a koih a, khua kiptakin a bawl chiat hi. Huchiin Juda leh Benjamin gam ama gam a hisak hi. Siampute leh Levite Juda a hong uh. Huan Israel gam tengteng a siampute leh Levite amau gam akipan chiatin a kiangah a hong uhi. Leviten a gam uh leh a omnate uh a pawtsan ua, Juda gam leh Jerusalem ah a hoh uh. Jeroboam leh a tapaten Toupa adia siampuna semlou dingin a tawpsak uhi. A mun sang ading leh keltal leh bawngnou lim a bawl adinga siampute a seh zawk ziakin. Huan Israel nam Toupa Israel Pathian lama lungsim om tengtengin a zui ua, Toupa a pipute uh Pathian kiangah kithoih dingin Jerusalem ah a hoh uhi. Huchiin Juda gam a kipsak ua, kum thum sung Solomon tapa Rehoboam in a kipsak hi. Kum thum sung David leh Solomon lampi a zui uhi. Rehoboam inkuante. Rehoboam in David tapa Jerimoth tanu Mahalath ziin a nei hi. A nei a, huai Jesse tapa Eliab tanu ahihleh Abihail tanu ahi. Tapate a neihsak a, Jeus, Samaria leh Jaham ahi uh. Amah nungin Absalom tanu Maakah a nei a, aman Abijah, Attai, Ziza leh Selomit a neihsak hi. Rehoboam in Absalom tanu Maakah bel a zite leh a mite tengteng tungah a it tuan a, zi 18 leh mei 60 a nei a, tapa 28 leh tanu 60 a nei hi. Rehoboam in Maakah tapa Abijah a unaute lakah makai lianpenin a bawl a, kumpipa dinga a bawl a lungsim ahi zomah hi. Piltakin a gamta a, a tapate tengteng Juda gam leh Benjamin gam tengteng kulh nei khopite ah a omsak vek a, nek ding tampi a pia a, zi tampi a zonsak chiat hi.